Lai minum. Lai. Minum, minum. Batanang, batanang. Mati lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Pinang di Bala Duo. Dan masih bersama saya Alfi Suali dan Rian Gapuak. Video hari ini kami akan membahas tentang reaksi badunsanak kayo dan badunsanak miskin. Tapi sebelum tu, jangan lupa kawan-kawan untuk terus dukung channel Pinang di Bala Duo dengan cara teman-teman klik tombol like, share, dan subscribe, dan aktifkan lonceng. Oke? Wih, tamak mah. Ka baju muncak tu. Eh, Mamak. Eh, nakan mah. Sorang di rumah kan? Mak, eh, masuak dalam, Mak, deh. Makan. Duduak, Mak, duduak, Mak, duduak, Mak, duduak, duduak, duduak. Siko duduak, Mak, siko, siko duduak, deh. Aduh, Mamak. Lah, lah. Ayo, Mak. A few moments later. Assalamualaikum. 2 hours later. Eh, Mak, Mak. Iyo kan, lamo bana kan bukak pintu kan, lah panek Mamak juo. Sok, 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 sok. Mak, deh, jan sinan dulu lah, Mak. Mak. Jan sinan dulu lah. Sudah kanai kuciang tadi, Mak. Sudah kanai kuciang. Kuciang, Mak, kuciang. Ya, sikit adu sudah tadi, ya. Siko lah duduak, siko lah duduak. Tapi kanai kuciang. Iyo, kanai kuciang lah. Lah, lah, iyo, kanai kuciang tadi. Eh, bilo Mak pulang, oh, tak ado, pakai kabang ado japuik. Eh, baru tibo lo kan. Baru tibo bana, Mak, lo. Langsuang Mamak pulang, langsuang ka rumah. Wah. Joto Mak pai tadi siko ko. Joto Mamak turun dari. Di andi, andi. Sombong amat. Iya, masa jadi gagah gini. Panik Mak gini tu. Deh. Mamak, Pak, Pak, di kota ni, Cak, jalan, Cak. Awak duduak, Mak, lu, deh, awak ambiak minum lu, deh. Ah, deh, Mak, sakik. Ah, mantap, Mak. Ah, deh, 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 deh. Sadang di rumah kanak-kanak. Mak, ah, iko teh dari Australia, Mak. Ah, kan? Australia, kan? Ah, minum lu, Mak, awak japuik lah, Mak, kalau. A few moments later. Hah, payah Mak lah tu, Mak. Iyo, iko tampeknyo, Mak. Hah? Karuah sado, galeh karuah. Ndak ado galeh. Ndak ado, ndak ado. Apo, siapo tadi, Stina tadi, alun pulang, eh. Tu baco lah, Mak, Kak, Mak minum ko. Eh, minum siko, ah. Boleh ko, Mak, minum. Dia minum di sini, Mak. Bani lain raso kan? Raso-raso dulu, lelo kan, ah. Mak, lamo Mak siko deh. Wak ka pai. Disuruah dek Tina tadi pai manguruang kuciang. Kuciang wak lah batalua tigo kan. Jadi manguruang tu kini Mak ni. Lita, jak pagi ka ladang sampai sore, ndak ado makan doh kan, deh. Iko nan ka lagianyo, deh. Ah, kali. Ini makanan, iya, masih banyak makanan, Mak. Mamak deh, Yen, mamak deh, Yen. Deh. Jadi, model iko kan? Ah, Mak. Jadi, mukasuik mamak kamari kan. Ah, mukasuik mamak kamari tu. Ka mamagi apo tu? Pacak aia tadi tu. Iko kan. Ha. Mamak mukasuik mamak kamari. Kok ado kanakan batanah. Tanah, Mak? Iyo. Tanah, Mak, eh? Utang, Mak? Iyo, santai, rentenir neror kan. Ado lo rentenir. Iko, eh, ndak. Kini ko awak mungkin, antah lai awak ka pai ka apo, ka pai maurus anak awak sakolah ko. Ndak, awak kini ko paralu bana, pantiang bana kini. Ndak bisa kini doh, Mak. Awak pokoknyo kini ko. Ya, tolong. Ndak bisa, Mak, Mak. Ndak, ndak, jan. Ndak, Mak, Mak. Eh, indak, Mak, indak, indak, indak. Deh, kanakan den lah panek mangadangan den yo. Kiro model iko kanakan den ka den kiro yo. Asa kanakan tahu nak, sabana den kamari ko ah, mambicarakan harato pusako yang lah dibagi-bagi dek niniak moyang kito kan. Sabananyo kanakan ko ah, dapek duo lupak sawah, tanah 2 hektar, untuak rumah, untuak cucu, untuak cicit, kecek niniak moyang awak dulu kan. Tapi kanakan iko baleh ka ambo. Panek-panek ambo mangadangan, manyokolahan, manguliahan, sampai model kini, model iko baleh ka ambo kan. Eh, bunuahlah mamak lai ka, deh. Mak, indak, nasi lai ado, Mak, nasi lai ado. Ado, ado apo, karupuak dari Australia ado, Mak. Indak, aia dari apo dulu, Mak? Mamak! Oke, sekian dari kami, Pinang Dibalah Duo, video tentang perbedaan atau perbandingan. Kadang-kadang kan memang ado urang takati di sanak, Iya, iya. yang membedakan sanaknyo kayo dan sanaknyo yang bansaik dibedakan saatnyo batamu ka rumah. Jan sakali wak takatu sanak-sanak. Iya, iya. Karena semua orang di mato Tuhan tu samo. Nah, jadi bisa diambil hikmahnya sedemikian, dan jan sakali-sakali memandang dari pakaiannyo, dari tampilannyo, dari gadget yang nyo pakai. Tapi ujung-ujungnyo, ah, minjam piti. Minjam piti urang tu lah. Iko lah. Minjam piti. Iko lah. Iko, sama biko, Mak, sama biko, Mak, kan. Nah, jadi sekian dari kami Pinang Dibalah Duo. Jangan lupa sanak-sanak like, share, dan subscribe-nyo tu yang perlu. Subscribe, sanak. Kemudian, apapun masukan dan apo, hal yang ingin kami buek video, ado masukan dari sanak-sanak, silakan buek di komentar. Yo. Kami terbuka jo hal tersebut. Ya. Semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rolling and action. Aden goyang. Sabananyo kakanakan ko ah, dapek duo lupak sawah, tigo lupak ladang, ka sawah, ka ladang nongkang. Cut, action. Hai. Rusuh sakali, pemirsa. Belum, bukan salah yang tadi. Belum.